Ini foto ponakan gue yang masih orok. Nah, ini waktu jadi cacing. Nah, ini yang udah perawan sama sekarang. Oh iya. Ini sisanya. Buat gue nih. Iya buat lo. Nah, ini apa buat siapa nih? Eh, ini mah foto undangan buat si Wonder, bukan buat lo. Ini. Oh, iya. Wah, Cicing. Iya, Sini. Ayo, non, Bos. Cepetan. Apaan, Bos? Foto Julia udah sama gue. Kita tinggal ke dukun. Mbah. Keong, keong, keong. Keong. Eh, gue cabut ya, Buluk, ya. Oke. Ayo, Bang. Ya. Bang Buluk. Eh, pada ngapain sih? Pergi. Yakin orang kagak lihat. Der. Lu kemari dong. Apaan? Ini fotonya. Cepetan kantongin, ntar orang lihat nih. Foto Julia. Iya, masa foto gua. Ya. Makasih. Belagu lu udah kagak ngeliat, mabok lagi. Tapi Om nggak bohongin saya kan? Boh. Kagak pernah bohong, gua mau orangnya jujur. Ini Om. Apaan nih? Ya sekedar ngangon kambing. Berapa nih? 10.000. Buset. Kok lu tahu sih? Tahu dong. Makasih Om. Makasih Bang. Dapat berapa duit lo? 3.000, Bang. Lihat. Lu nyari lagi. Bang. Kenapa lu? Itu diambil sama yang mancung. Mancung siapa? Mancung apanya? Itu giginya mancung. Sabar, sabar ya. Tenang aja, sabar. Ntar nyari lagi, ntar gampang nyari lagi ya. Ya, tenang aja. Malu ntar sama orang lah. Udah cep, malu sama orang. Dah, udah deh. Malu orang.